بسم الله الرحمن الرحيم. Хьалха сайга деш тӀаккха шуьга весет до ас, баккъала Дела кхерарца, Дала меттахь хиларца, баккъала АллахӀ Дела шех кхерчаьрца, дика хилчаьрца цхьаьна ву иза. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе, баккъала хьехамо пайда бо бусулбачу нахана. Дала царех дойла вай. Вайн ма хаъара, вайн Хьусайнца билгалдира, вайн тӀебеана РабиӀул-Аввал олуш болу бутт бу. Дукхахьолехьа РабиӀул-Аввал олуш болчу баттахьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла, Пайхамар хьакъехь, Пайхамар дахар хьакъехь, цуьнан дуьнен чу валар, цуьнан кхиар, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан доссар, цуьнан дахар муха хилла, дерриге цуьнах доьзна хилла долуш долу хӀума, цуьнан суннат муха доладелла, цуьнан суннатехь хьалха даккха дезаш дерг, вай само ян езаш дерг муьлханиг ду, вай дагахь Ӏамо дезаш дерг муьлханиг ду бохуша, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гондахь долуш долу дийцарша хӀокху баттахь къаьстина совдоккху. ХӀунда аьлча даимна Ӏелам наха шаьш хьехам беш заман чохьа тӀехӀоьттина долуш хьолех терра бан дера хьехама, хӀара бутт тӀебеанчу хенахьа дукхахьолехь Пайхамар хьакъехь хьехамаш бар хуьлу. Къаьстина а массаьрга цхьа хӀума еша ца йоьшу, цхьа хӀума Ӏама ца деш адам Ӏаш дац дукхахьолехьа, ницкъ кхочу барамехь шер чохь, нагахь санна, наггахь шаьш цхьа хӀума йоьшур йолуш елахьа, хӀокху баттахь мукъане, кхечу хенахь ца ешахьа, Пайхамарх лаьцна хӀума ешахьара, Пайхамарх лаьцна нохчийн маттахь, оьрсийн маттахь, шайна хууш долчу меттахь, муьлххачу маттахьа яздина охьадиллина цуьнан дахар ду. АллахӀ Дала: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة», баккъала хаза хила долу масал ду шуна оцу элчанех аьлла хастийна волу элча ву иза. АллахӀ Дала: «وإنك لعلى خلق عظيم», баккъала уггар сийлахь хила долу гӀиллакхаш тӀехь ву аьлла пайхамар ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам. «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين», дерриге Ӏаламашах къинхетам беш бен вахийтина ма вац аьлла волуш пайхамар ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана вайна муьлххачу хӀуманна тӀехь шена масал хьаэца а масал долуш волу элча ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай хьахо а веш, вай хьехо а веш, вай хеставан а веш, вай шена тӀаьхьадаза а дезаш. Вай цунах лаьцна хӀума Ӏамош ца хилча, вай цунах лаьцна хӀумане ладугӀуш ца хилча, тӀаккха вайна и веза а муха везар ву, тӀаккха вай цунна тӀаьхьадаза а муха гӀертар ду. Вайна уггар дукха веза везаш верг, вайна уггар дукха веза везаш верг. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب من ولده ووالده والناس أجمعين». Шух цхьаллиг цхьана ден ийман кхочуш ма дац шуна, шуна ша дукха веззалца, шайн доьзалелла, шайн ден а, ненелла, массо а адамелла шуна ша дукха веззалца, шу ийман кхочуш дац шуна, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокху меттехьа хаттар хӀотто деза хӀора къонахчо шега. Шена элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен доьзалел дукха везий теша? Шена элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамненел дукха везий теша? Шена элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ден-ненел дукха везий теша? Шена элча, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а адамел дукха везий теша шена иза аьлла, хаттар хӀотто деза. Везахьа, шена хӀун хаьа теша оцу элчан хьокъехь? Оцу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьненан Ӏадатехьа адамана шена цхьа дукха дезаш долу адамана цуьнан хӀун лаьа, цуьнан хӀун еза, цуьнан дахар муха хилла, оцу стеган хьокъехьа хӀума хууш Ӏадат ду адамийн, шена цхьа дукха дезаш долу адамийн. Тахана вайна массарна дукха везаш хилла волуш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьокъехь хӀума хаьий те вайна? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хӀун езаш хилла те? Цо яа муха юуш хилла теша? Пайхамар хьалагӀаьттича хӀун олуш хилла теша? ДӀавуьжуш хӀун олуш хилла теша? Чуьра араваьлча цо хӀун олуш хилла теша? Цуьнан хӀун дезаш хилла теша? Цуьнан хӀун ца дезаш хилла теша? Дерриге вай динна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дахарна гондахь ду. И пайхамар дахар Ӏамийчий бен, цуьнан тӀекхиъчий бен, вай дин талур долуш дац. Цундела вайна лаахь а, ца лаахь а, вай шен хьокъехь Ӏамо дезаш, шен хьокъехь деша дезаш, шен хьокъехь хӀуманна тӀекхиа везаш хилла волу, сийлахь хилла волу элча ву иза. Цундела а дехар ду ницкъ кхочу барамехьа, цхьа Ӏелам наха цуьнан дуьнен чу валар дуьйна дӀадолийна, цуьнан кхалхар тӀе кхаччалц яздина, «История пророка» олий книгаш хуьлу, масалан, атта хилийта нохчийн маттахь а ю иша, атта хилийта оьрсийн маттахь а ю иша, хуучун Ӏаьрбийн маттахь а ю иша, Ӏилма Ӏамадар ду-кх. Тахана хӀара мовлид бутт тӀебеачий, хӀара мовлид бутт ца хилчий, вай дукхахьолехьа пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават дилар ду-кх. Салот дуьллу вай, Ӏалайхиссалату вассалам. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم олий салот дуьллу вай. И салот дукха дила олу вайга. И салот дезий ду олу вайга. Салот Дала дукха бохучара, дукха дуьллучарех дойла вай. Делахь вайна массарна мел кӀезиг хиъна, оцу салотан гондахь хӀума хаа дезаш ду-кх вайна. И салот хӀун ду теша? И салот мичахь деша дезаш ду теша? Обязательно мичахь деша дезаш ду иза? И салот, Ӏалайхиссалату вассалам, муьлхачу меттехь деш дика ду теша иза? И салот бохург хӀун ду теша бохуш? И салот хьакъехь пайхамар хӀун аьлла теша? Дала хӀун аьлла теша цуьнан хьакъехь аьлла, оцу салот хьакъехь дийца хӀума хила дезаш ду-кх вай. ХӀунда аьлча Дала, пайхамара оцу хьакъехь дийца шорта хӀума охьадиллина долу дела, вай лергана хаза йиш йолуш ду иза, вай бӀаьргана деша ган йиш йолуш ду иза. Деша йиш йолчо деша а доьшуш, ладогӀа йиш йолчо ладугӀуш, оцу хьакъехь долуш долу хӀума шена Ӏамо дезаш ду. АллахӀ Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Баккъала ша, боху Дала, баккъала Деле къамел дӀадолош шена АллахӀ Дала чӀагӀдина Дала доккху. Вай Ӏадатехь дуьнен чохь Дела дӀа бакъ ма ду хьуна бохуш чӀагӀонаш еш санна, Дала шен дешехь чӀагӀо еш ву-кх. Баккъала ша, шен маликаш. Ша мел кхоьллина хила долуш долу малик оцу пайхамарна салот дуьллуш ду шуна, боху АллахӀ Дала. Цкъа хьалха вайга амар далле, оцу пайхамарна ша салот дуьллуш хилар, шен маликаш дерриге оцу пайхамарна салот дуьллуш хилар гучу а даьккхина, тӀаккха АллахӀ Дала амар до вайна, аша а дилла оцу пайхамарна салот, аша а дуккха оцу пайхамарна салам ло аьлла, АллахӀ Дала амар дина вайга. Оццахь дуьйна дан хьадогӀуш ду бусалбачу нахана даимна пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салот диллар декхар долуш. Цхьаллига цхьа де дӀадоьдуш дац, хӀо лаьтта букъа тӀехь бусалба стага пайхамарна салот ца дуьллуш. Даха йиш йолуш дац цхьаллига цхьана бусалба стаге. ХӀунда аьлча ламаз ца деш бусалба стаг ван вац, ламаз деш хила волчу стага уггар лахара барамехь, уггар лахара барамехь, оцу ламаз тӀехь диллина а салот ца дуьллуш цхьа къонах вац. Цундела уггар лахара барам и бу, оцу салот хьакъехь, Ӏеламнаха боху, хӀинца хӀара вай дуьйцур долуш долу цхьа хьадис кхачам бар боху, оцу салотан дозаллаш дуьйцуш долу кхидолу хьадисаш ца хилчи, хӀара цхьа хьадис тоьар ма дара хьуна боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀо юкъахь дуккха а деана хьадисаш, цхьана дийнахь вела а воьлуш, самукъадаьлла а волуш, и кхаьъне хилар тӀехь, юьхь тӀехь гуш долуш, и гучуваьллачу дийнахь, сахьабаша хаьттина цуьнга: «Я РасулаллахӀ, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо ма чӀогӀа самукъане, ма чӀогӀа велавелла ву», аьлла, цуьнан цхьа дика бохуш шайна хаа лууш, гучубаккха цо лууш хаьттинчу дийнахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхира кху хьадисехь дерг: «من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه عشر صلوات». Цкъа вай пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салот диллича, вай цкъа пайхамарна салот диллар бахьана долуш, АллахӀ Дала иттуза вайна салот дуьллу аьлла. Иттуза вайна салот дилла. «وحطت عنه عشر خطيئات», 10 вон дӀа а дойу вайна, «ورفعت له عشر درجات», 10 диканехь сов доккху вай аьлла. ХӀо хьадисехь тайп-тайпана дийцаршка хьадалийна хьадис ду хӀара, хӀокхахь оцу сахьабичуьнга аьлла, ва шена муха хетар дац хаза. Шена Жабраил-малик деана, Жабраил-маликас боху шега: «ХӀай Мухьаммад, хьуна цхьамма салот дилича, хьан умматана ша иттуза салот диллар ду боху Дала цкъа». Муха вуьйр вац ша тӀаккха воккха аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дала дукха дуьллучарех дойла вай. Оццул йоккха сийлалла ю пайхамар дукха салот дилара, и дукха дилара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь сахьабашца ша волу заман чохь, сахьабаш даима пайхамарца хила лууш хилла, цуьнан уллехь хила лууш хилла. Шаьш кхел хир дуй хууш, кханалерчу къемат дийнахь аса пайхамарна шаьш уллехь хир йолуш йолу агӀо муха хир ю те бохуш, оцу агӀо саготта болуш а, дуккха а дийцаршкахь, пайхамарца и хила лууш къамелаш деш а, хьелаш ду сахьабаш хила. Иштта болу дела, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь шен сахьабашка аьлла: «أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة». Кханалерчу къемат дийнахь шух шена уллехь хила сов тӀех хьакъ верг мила ву хаьий шуна аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена салот дукха дуьллуш верг ву шуна аьлла. Шена салот дукха дуьллуш верг шена уллехь хила сов тӀех хьакъ ву шуна аьлла. Дала салот дукха дуьллучарех дойла вай. Цхьана дийнахь цхьа сахьаби чу а веана, маьждиг чу а веана, шен ламаз а дина, доӀа деш, хӀоттана Ӏаш пайхамар, кхиболу сахьабаш хилла, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, цо деш долу доӀа хезаш хилла. Вукхо шуьгиг хьала а айбина, шена оьшуш хилла долу хӀума дехна-кх цо. И дехна ваьллачул тӀаьхьа, цо доӀа динчул тӀаьхьа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцуьнга тӀе а кхайкхина аьлла: «Сихо йиъахь, сихо йиъахь», аьлла цуьнга. «إذا صلى أحدكم فليبدأ بتحميد الله والثناء عليه». Аша цхьамма доӀа дечу заман чохь, аша и доӀа дӀадоладойла. الحمد لله رب العالمين аьлла, Далла хастам барца дӀадоладойла аша, والثناء عليه, и Делан сийлалла хьахош. Цхьаъ ву-кх хьо, везан Дела, хьайца накъост воцуш ву-кх хьо, везан Дела, паччахь ву-кх хьо, везан Дела, тхо кхоьллина, тхо кхобуш ву-кх хьо, везан Дела, бохуш, вай Делан хьокъехь дагардеш долуш долчохь, цхьаъ дагардеш дала дойла аша, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ثم ليصلي على النبي صلى الله عليه وسلم, цул тӀаьхьа пайхамарна салават дила аьлла. Вай доӀа деш заман чохь вайна массарна а хаа дезаш ду, вай деш хила долуш долу доӀа къобал хилар бахьанашех бахьана ду вай оцу доӀанца салават дилар. كل دعاء محجوب حتى يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. Массо а доӀа сацош ма ду пайхамарна салават диллалц аьлла. Къобал хиларехьа, дӀаэцарехьа, стигала хьалакхачарехьа, и доӀа сацош ма ду, шена тӀе пайхамарна салават диллалц аьлла. Цундела Ӏеламнаха билгалдо, хьо доӀа дан волавелла заман чохь Далла хастам бина, Дела хьахийначул тӀаьхьа пайхамарна салават диллина, тӀаккха хьайн Деле доьхуш дерг деха аьлла. Цундела вайна оцу салават хьокъехь долуш долу хӀума вайна массарна а само хилийта хаа дезаш ду. Цхьана дийнахьа, цхьана сахьабичо, маьждиг чохь далахь, шен цӀахь далахь, цхьа хан билгалъяьккхина Ӏамал-Ӏибадат деш хилла цо. И цхьа сахьт, масалан, хьалоцур вай, цхьа хан билгалъяьккхина шен Ӏамал-Ӏибадат дечу дийнахьа, пайхамарна шен деш долу билгалъяьккхина йолу хен чохьа салаваташ дуккха а доьхуш хилла цо. Дуккха а салаваташ доьхуш хилла цо, цхьана дийнахь ша пайхамарна улле нисвеллачу хенахь пайхамаре хаьттина цо: «يا رسول الله, хӀай Делан элча, إني أكثر الصلاة عليك، فكم أجعل لك من صلاتي؟» Ша хьуна ша цхьа Ӏамал-Ӏибадат деш заман чохь дуккха а салаваташ доьхку ша хьуна. Ша мел дилча бегӀийла хир дара, мел барам салават дила ша хьуна ша деш долу Ӏибадатех аьлла, сахьабичо хаьттинчу хенахьа, فقال: ما شئت, пайхамар жоп делла, хьайна луучу барамехь дилахь аьлла. Цо шена луучу барамехь дилахь аьлла, шега и дилча, فقلت, сахьабичо боху, ша элира: ربع, доьалгӀа дакъа салават диллар ду-кх ша, хӀай Делан элча, хьуна аьлла. ДоьалгӀа дакъа. Масалан, цхьана сахьтехь охьа а хиъна, и доӀа дийр долуш валахь, Ӏибадат дийр долуш валахьа, оцу цхьана сахьте доьалгӀа дакъа, 15 минот ю-кх, и доьалгӀа дакъа салаваташ доьхкур ду ша, кхидӀа ша беш болу болх бийр бу ша аьлла. И ша цо аьлча, пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما شئت فإن زدت فهو خير لك». Хьайна луучу барамехь дила, ахь кхин сов дилахьа, хьуна дика ду хьуна иза аьлла. فقلت: النصف, цул тӀаьхьа элира ша аьлла, ша аххал дуьллур ду-кх хьуна салават. Аххал ша лелош ду. Цхьана сахьтехь ша Ӏамал-Ӏибадат деш, ша доӀанаш деш, ша охьахууш валахьа, эха сахьтехь хьуна салаваташ доьхкур ду-кх ша аьлла, цо и хан билгалйича, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما شئت فإن زدت فهو خير لك». Хьайна луучул дила, хьо кхин сов валахь, кхин дика ду хьуна аьлла. Вукхо: «فقلت فالثلثين», ша кхо дакъа а дина, ши дакъа салаваташ доьхкур ду-кх хьуна аьлла. Ай, цхьа сахьт ва кхаа декъе декъаш, 60 минот ю иза, 40 минотехь салаваташ доьхкур ду ша, тӀаккха диснарг ша хьоьга доьхуш кхидолу доӀанаш дийр ду ша аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما شئت فإن زدت فهو خير لك». Хьайна луучул барамехь дила, хьо сов валахь, хьуна дика ду хьуна аьлла. ТӀаккха сахьабичо аьлла-кх: «فقلت أجعل لك صلاتي كلها». Ша шен иза Ӏибадатан ша билгалъяьккхина йолчу хенашкахьа, шена ала лууш долу, шена хьахо лууш долуш долу хӀума маттехь дагар а ца деш, шена дагадеанарг. И маттехь дагар а ца деш, и ерриге хан хьуна салаваташ доьхкуш дӀайохуьйтур ю-кх ша аьлла, сахьабичо аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан делла хилла долу жоп хӀун ду? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: «إذن تكفى همك ويغفر لك ذنبك». Дуьненахь, эхартахь адамна оьшуш хила долуш долу хӀума, ша дийна мел ву даима и сатуьйсуш хила долуш долу хӀума, веллачул тӀаьхьа адамо сатуьйсуш хила долуш долу хӀума, шина хӀуманна жоп делла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И дерриге хан ахь шена салаваташ деш ахь дӀаяьккхахьа, хӀамма, хьуна гӀайгӀа йолуш, хьуна бала болуш, хьуна цхьа дӀа ма хилахьара аьлла хеташ, я хьуна хилахьара аьлла хеташ, ахь сагатдеш дуьнен чохь хьуна бала мел болуш долу хӀума хир ду хьуна, и дӀа ца хуьлуш, вониг далахь дуьсур ду хьуна аьлла цо, оцу хӀуманех паргӀатвер ву хьо аьлла. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала гечдийр ду хьуна аьлла. Кхин муьлш дикане адам кхача йиш йолуш ду, кхин дикане адам кхочуш дац. Оццул пайхамар салават дилларца, оццул стага веза хир волуш хилара билгалдина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа цхьана дийнахь сахьабаша пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттина, и салават дуьллучу хенахь салават хӀун ду? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم салават ду. صلى الله عليه وسلم салават ду. عليه الصلاة والسلام салават ду. И салаваташ бес-бесара ду. Делахь, вайна массарна а деша хууш цхьа салават хила дезаш ду. Ца хууш цхьа а хила везаш воцуш, массарна а хаа дезаш салават ду. И хӀун салават ду? Цхьана дийнахь сахьабаша пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «قد عرفنا كيف نسلم عليك، فكيف نصلي عليك؟» ХӀай Делан элча, хьуна салам муха дала деза, ахь билгал дира кхуна, хаьара тхуна, хьоьга салам муха дала деза. Хьуна салот муха дила деза оха алахь шайга аьлча, сахьабаша хаьттинчу хенахь, вай хӀора дийнахь пайхамарга салам луш ду. Вай эттег доьшу заман чохь: «Ассаламу Ӏалайка айюхӀан-набийю ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу», аьлла, пайхамарга салам луш ду вай. И салам далар ду цуьнга. Дала Къуръан чохь амар дина вайга и салам ло аьлла. Цундела вай пайхамарна ламаз тӀехь и салам луш ду, салам хьоьга дийношна муха дала деза ахь билгал дина шайна, салот муха дила деза дийцахь шайна аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца далийна долуш долу салот, салоташ юкъахь гӀоле хила долу салот, уггар деза хила долу салот ду аьлла, салатул ИбрахӀим олу хьонах. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. Аьлла долуш долу хӀара салот уггар гӀоле ду хьуна аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара салотана: اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ламаз тӀехь ши эттхьиг долуш долу. Бисмал эттхьиг, ши эттхьиг долуш долу ламаз тӀехь, шо тӀаьхьарчу эттхьигехь, цхьа эттхьиг долуш ламаз далахь, оцу эттхьиг тӀехь ахь салот дуьллу заман чохь хӀара салот дуьллуш ду. Нагахь санна ца хаьа, Ӏамо деза. ХӀумма а хала а дац. ХӀара денахь, хӀара санна иттуза Ӏамадаллал Дала хьекъал делла, кхетам белла, кортош белла, хаза сема кортош бу тахана кегийчеран, цундела салатул ИбрахӀима Ӏамо деза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар гӀоле хила долуш долу салот ду хьуна аьлла билгал дина. Дала мукъалахь Ӏамор ду вай. Цул тӀаьхьа салот дилча вайна хуьлуш болуш болу пайданаш яха, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من أحد يسلم علي إلا رد الله علي روحي حتى أرد عليه السلام». Аллаху акбар, Аллаху акбар. Цхьаллиг цхьана адамо шена салот дуьллур ма дац, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо шена салот дилча АллахӀ Дала шен дегӀе чу са а далийна, ша «ва Ӏалайкум ассалам» аьлла салам цуьнгара хьаэцалц аьлла-кх. Салам делча. Доккха хӀума дац иза. «Ассаламу Ӏалайка, я РасулаллахӀ», аьлла вай цуьнга салам делча. Цул тӀаьхьа боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن من أفضل الأيام يوم الجمعة». ГӀоле деношехь де, рузбан де ду шуна, пӀераскан де ду шуна. «فيه خلق آدم عليه السلام». Адам-пайхамар дуьнен чу ваьлла иза рузбан денахь. «فيه قبض», оцу рузбан денахь дӀакхелхина иза. «فيه صعق», оцу рузбан денахь къемат де хир долуш ду. «وفيه نسخ», рузбан денахь гӀовттар дар хир долуш ду. «فأكثروا علي من الصلاة فيه». Оцу рузбан денахь шена салоташ дехкар дукха делаш, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ЧӀогӀа дагардина пайхамар и алале, салоташ дуккха а дехкалуш рузбан денахь алале, бех могӀанаш балош дагардина, вайга и салот дехкийта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ала аьлла. ТӀаккха кхин тӀе печать тоьхна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «فإن صلاتكم معروضة علي», аша дуьллуш хила долуш долу салот шена гучудоккхуш ду шуна, хьенех кӀанто хьенехо, хӀай Делан элча, салот дили хьуна аьлла. Хьенех кӀанто хьенехо салот дили хьуна аьлла, хьан ден цӀе а йоккхуш, хьан цӀе а йоккхуш, пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхачадо аьлла, ахь дуьллуш хила долуш долу салот. Доккха хӀума дац и тахана? Мел доккха хӀума ду иза? Сахьабаша аьлла-кх хӀара пайхамар шайга аьлла заман чохь: «فقالوا يا رسول الله», хӀай Делан элча, «وكيف نعرض صلاتنا عليك وقد أرمت». ХӀай Делан элча, хьуна тӀехь болчара дуьллуш долу салот хьуна муха хезар ду, хьуна муха гур ду, хьо веллачул тӀехь, хьо вахкавеллачул тӀехь, хьо дӀаваьллачул тӀехь аьлла, иштта сахьабаша шега дӀааьлча, فقال, пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله عز وجل قد حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء». АллахӀ Дала хьарам дина латтана пайхамарший дегӀ даар, церан догӀмаш даар, церан дилха даар латтана АллахӀ Дала хьарам дина аьлла. Тахана: «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم», аьлла, вай салот дилча. Мавлади кӀант Анзор салот дили хьуна, хӀай Делан элча. Ӏабдуллахь кӀант Сайтами салот дили хьуна, хӀай Делан элча. Мел доккха хӀума ду иза. И салот дилара чӀогӀа цуьнан маьӀна хилар, и чӀогӀа вай дила дезаш хилар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь билгалдо вайна: «البخيل من ذكرت عنده فلم يصل علي». БӀаьрмеца стаг ву хьуна шен умматаха, шен цӀе йоккхуш хаза а хезна, шен цӀе йоккхуш хезчул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла шен салот ца дина хила волуш волу. Ле саллаллаху Ӏалайхи ва саллам олийла цо. «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم» олийла цо. Салот ца дина хила волуш волу стаг бӀаьрмециг ву хьуна аьлла. Ай, цхьаллиг цхьа агӀо ца йитина вайна, и салоташ дукха ца дехка. Муьлха бахьаниций уггар лахара барам ламаз шу хьуш, хьуна пайхамар ахь цӀе яьккхичий, Ӏалайхиссалату вассалам, ала дезаш. Ахь пайхамар цӀе яздичий, Ӏалайхиссалату вассалам, язо езаш. Хьуна цхьана пайхамар хьахош хезчий, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан салот дилла дезаш. Ахь и диларца а пайхамарна и дӀакхачош, цуьнан хаза а хозуьйтуш. Цхьана дийнахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиг чохь волуш, хутба деш хьалаволчу хенахь, аьрру агӀор кхоъ ступенька хилла цуьнан хьалаволуш. Оцу тӀе хьалаволчу хенахь: «Амин, амин, амин», – бохуш хьалаваьлла иза кхузза. Цо «амин» олучу хенахь, чохь болу сахьабаш «амин» олуш. ШолгӀа ступенька тӀе хьалаваьлча «амин», чохь болчара «амин» бохуш, кхузза «амин» олуш, и хьалаваьлча, кхунах охьавоьссинчу хенахь сахьабаша хаьттина: «Ахь амин ма элира олуш хезаш хӀума а доцуш», – аьлла. Оццахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дагардина и кхо царех цхьаъ ду, Жабраил малик деара шена, оцу Жабраил маликас элира шега: «Ва ман зукирта Ӏиндаху, фалам юсалли Ӏалайка». Хьо хьагӀ а вина, хьо хьахош хаза а хезна, хьуна салот ца дина хилла волуш волу стаг, фамата, цул тӀаьхьа и вала а велча, дахала н-нар, жоьжахати гӀур ву иза, фа абӀадаху Аллаху, Дала шен къинхетамах гена воккхур ву иза, къул амин, амин ала элира шега, тӀаккха амин элира ша аьлла. Аллаху акбар, ма доккха хӀума ду хӀара. Цхьа а агӀор салот ца диллуш вай Ӏийш йоцучу кепара, вайна билгал дина, дагардина, охьадиллина ду хӀара, хӀара салот дилла дезаш йолу меттигаш йовза еза вайна. Тахана молла кхойкхуш денахь пхоьзза хезаш ву вайна. Денахь пхоьзза молла кхойкхуш хезаш ву вайна, и пхоьзза молла кхойкхуш хезачу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Иза самиӀтумул муаззин факъулу мисла ма якъулу, сумма саллу Ӏалаййа», аьлла, шайна молла кхойкхуш хезачу хенахь цо олуш дерг олийла аша, цул тӀаьхьа шена салот диллийла аша, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана вайна и хӀумаш хууш ца хилча, вай маца дилла деза те салот? И салот диллуш вайн мел барам бу теша? Аллахумма, хӀай везан Дела, салли Ӏала Мухьаммад, оцу Мухьаммадана къахетам бехьа, гечдехьа, оцу Мухьаммадана циган охӀланашкахь и хьакъвехьа, и хеставехьа, оцу Мухьаммадана оьшуш хила долуш долу хӀума, цуьнан пайденна хила долуш долу хӀума, Ӏелам нах цуьнан маьӀна доккхучу хенахь шуьйра ду аьлла цуьнан, хӀара маьӀна дай цуьнан, важа маьӀна дай цуьнан аьлла, и салли бохуш долу деши, цхьана дешехь олуш хуьлуш хилча, Аллахь везан Дела, пайхамар дика мел хила долуш долу хӀума цуьнан кхиадехьа, цуьнан оьшуш мел хила долуш долу хӀума цуьнан лоахь бохуша, вай Аллахь Деле дехар ду. Вай олуш дац иза. Вай Аллахь Деле доьхуш ду, Аллахь Дела, ахь лоахь цуьнан бохуш. Вай дӀакховдош долу хӀума а дац иза. Оццул деза ду и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехавар, хеставар, оцу Аллахь Дала и дукха хьехавар, хеставар, цуьнан дукха салот дилар, тахана дуьнен чохь, кханалерчу къематдийнахь цуьнан шафаӀатех ма дохийла вай. Валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин. Амин.